Hi everyone, welcome back to my another video. Aji toh moi apuni khan ke Chumang Lake te loi jabole ase, aru etu lake kineka ase dikhai dibole ase, etu khan sai thakibi. Today I'm gonna show you Chumang Lake. So please keep on tuning. Chalo, to moikhan jai ase etia. Chumang Lake tu ama khan Wokha laga center te ase. It's in the heart of Wokha town and it is very beautiful. Aru etu bishi bhal ase. To jai kena sai sabo. You need to enter from this gate. This is the gate. Etu tu gate ase. Apni yate para under jabo pare. Hoile bi lockdown hoa karne manu ekta bi nai. Moi jai kena under te sob dikhai dibo, sai thakibi. Okay. To etia moi age te loi jabo. Sorry. Etia moi bridge te uthi ase. Etia ase. Ba, bishi jaga tu bishi bhal ase de. Aru pani khan bi eman moja. Etu khan pura pani ase, dangor ase. Aji tu manu hi nai. Yate para shuru kuri kena, eneka round hoi kena ahi ase etu. Etu tu hoile toh Chumang Lake etu ase. This is Chumang Lake. It's in the heart of Wokha town. Etu Wokha town laga center te ase. Sabi. Aru etu pani bi any supply water nohoi, hoile bi tai nije yate para olai thake. Wah, sabi toh. Etu pani toh natural ase, tai nije jama kore. Even you can sit here, yate bi bohibo pare. Aji toh moi Chumang Lake te ahi kena ase, etu olop dikhai dibole ase. Aru etu lake toh hoile toh any supply pani para nohoi, hoile bi nije natural ase. Tai nije olai thake aru bishi bhal ase, dangor bi ase, aru etu surrounding khan bi bishi bhal ase. Hoile bi moi ekta request kuri ase, moi etia yate bohi kena ase, etu toh bishi bhal ase, hawa khabole tai khan banai dise. Etu para moi etia bohi kena thaka yate jaga te sai shile bishi letera ase. Etu para morom kuri kena etu khan toh public property ase, ama khan laga hi ase. Etu para enika letera narakhibo lage. Ama khan sob mili kena sapha rakhibo dei. Thank you so much. Moi etia olop etu khan jaga toh dikhai dibo, sai thakibi. Sabi toh, eneka bikai ase, fruity khan khai kena, yate jui julai kena, aru sabi eman letera, bottle khan, sabi toh, hey, eneka ase, eneka ase, sabi, seat khan te bi bohibo napare, sabi toh, ami khan laga nishina ase bhabi kena ami khan etu khan sapha rakhibo dei. To moi etia ago dusra dikhai dibo. Sabi. Eman bhal ase. Aru eman dangor. Wow, look at this lake. Sabi, sabi. Wah, eman moja ase. Eman dangor ase. Etu bi lake laga ase. Water source toh yate ase. Yate para olai thake pani khan toh. Olai kena eneka sabi. Eneka jai kena etu lake te jami jai. Moi yate para pura view dikhai dibo. Chumang Lake etu ase. Etu khan tu office ase. Etia lockdown karne etia toh bon ase sob. Yate boat ekta ase, etu bi maintain na kuri kena ase. Etu moi etia olai ase, gate toh pongchi he. Etia ase gate toh. Etia moi bahar te olai ase. Chemang Lake para bahar te olai ase. Sa toh etia moi Chemang Lake dikhai di kena etia toh jai ase. Etu Daily Market laga entrance etu ase, Daily Market bazar. Etu laga osor te ase. Toh etia moikhan sumo counter pongchi se. Hoile bi ekta gari bi nai ase lockdown. Yate para apuni khan Dimapur, Kohima, Mokokchung, sob jaga te pabo sumo counter etu ase. Manu bi eman nai lockdown hoa karne. Etia moikhan main town pongchi ase. Police point toh ahi kena pongchi se. On my right, etu toh Mokokchung, Zunheboto ja laga rasta ase. Toh moi etia left turn kuri ase, yate para jai jabo. So thank you so much for watching. So if you like this video, please like, share and remember to subscribe. Thank you so much. Sari khan apuni khan etu video toh sai dia karne bishi khushi ase. Aro kunba etu subscribe nokuri kena thakise koile, morom kuri kena subscribe kuri dibi, share bi kuri dibi, like bi kuri dibi. Thank you so much. See you in the next video and stay safe.